Hello, jotono no sari kaham. Tabgo chung taisa haino sari ko tongmani selau hanoi. Papa bima ang kai nokori thanglaikia. Manik bandaro kaisa haino sokjak ko chalaina nini thanglaimani. Umangka chung tabuk nokholai drop no. Tabuk thanggai chawui aroni test ani dugani korok busuk thok nailaini. Thanggai aro thanggai naija papa hingkai chanani hinui tongthokjakmani bo tei thik tongmaya haima wngtongkha tabukbo chung week o sokpaikha o dugano manik bandar bazar ni tabu yang hingkai yang thangmani lama kumarghat thangmani lama ambassa thangmani lama phaiching dugan kwtal mungkha tabuk chung chalaisane papa ko bo saichung chana hano tungmani umso bo saichung se chana hano ang chairugno sabun chu kok khnai tabo ang chairugno papa no topo chu bo saichung chana hano naigena sabun ko juk test da tong kwrwi naigena juk thokno thokya to thokmani papa sabo thogo chalani aro amrok tong duijona norbo chanani naising tonglaio amongko chung chata asgai bui rot soitong amo rot ni dino chung video khaimani omo manik bandar no final chung chabaiya taka nogo thanglaichwnai o nogo thangpuru kaisa truck kaisa thutaikamo brake romori se kon moto se yokse o jaga no naitongdi o jata kisa bwskang thangka hwnkhe no truck phaio kon moto brake romoi se ta kisa khe thutaikamo camera hwnkhe to gari o thepai rijak amoni bagui recording khaimano recording khaiui toni tonmani bagui no kisa safety wngtong hingkhai oro nache nangthakamo wngtok puila gari laithangkha tabuk o jaga nukar no naitongdi o truck bai ta kisa khe thutaikamo o bike bo aro suddenly bathakgri wngkha ba hingkhe ta kisa ni bagui se nangui thutaikamo o jaga omo wngkha manik bandar bazar lama gana gana bazar o jaga o jaga wngkha to tei sailab kwrwi gari jam mangsi wngtong thangfru bo phaifru bo gari jam wngwi tongo o jaga o chung nog phaifru gari jam ro bazar lama chikon ni bagui subsumoni o jaga amtwui ningo thangfru bahatei phaifru bahatei kon moto se laimano o jaga bazar congested belai o manik bandar o bazar lama gana o top se bathakgui maa tongkha swrapchan jaga